Хайдағ даа паланың чайаачы оңдайы пар поладыр, че аны азып, тузында иледерге кирек. Пу кӧстегнең Хакас хазна университедінің искусство институды улуғ проектті чуртасха кирді. Музыка колледжінде пу кӱннерде чайаачы олғаннарның «Пасхыс» тіп академиязы тоғын сыхты. Андар 100-ке чағын оолағас-хызыҷах алылған. Иң кічіглері 4 ле частығлар, улуғларына 11 час чит парған. Ӱгредіг тӧрт кӧстегҷе апарылча. Оларның пірсінде олғаннарны чатханнаң ойнирға ӱгрет саларлар. Хакастарның пу ӧӧн кӧг тирии полча тізе, саба полбас. Минің хызыҷағым Мила Султрекова. 12 школада ӱгренче, а ис полғабыс, что мында азылча, ниме, тадар инструменттер ойнаҷаң чатхан. И пістің кӱлігібіс, ниме, кічігде ис, хынып, сағынчабыс, что хызыбыс тоже ӱгреніп алар. Абамның и улуғ абам матап ойнаҷаңнар. Марғалғыда матап утчаңнар. Пу ікінҷі ле занятие, че олғаннар амох кӱстенҷіктерін кӧзітчелер. Кӧг тириинең наа ла танысхан ползалар даа, аның оңдайын табырах піліп аларға сағынчалар. Оларға ӱгретчілер чахсы хабасчалар. Полған ла искусствоҷа паза культураҷа пӧзік пілістіг специалист полча. Мындох хости турып, иркеҷектерге хылларнаң орта тоғынарға ӱгретчелер. Иң пастап сиртіп ойыннаң таныстырғаннар. Олғаннарға хылларны тартып сиртерге кирек. Пу ойын пасха тӱрк чоннарда халбады. Чоохтирға кирек, чатханнаң ойнааны уғаа тузалығ. Кічіг палаларның салаалары ла тоғынминча, пу кӧг тирии сағынарға, сергек поларға ӱгретче. Мынаң мындар олғаннарны частары хоостыра ікі ӧме чарарлар. Ӱгретчілер индивидуальный уроктар мының алнында пиргеннер. А мында пістің 12 кізі одырча, я, вот, андағ группалар. Ол групповое занятие пістің. Аннаңар ол кӧмес сидік харах пілдірче, чтоб палаларды ӱгредерге, что олар кӧп палалар, вот, анзын кӧрчебіс, хайди олар, хайди оларның тоғынығы че. Пӧгінде пар чатханистер ансамблін тӧстеп аларға, ол морсымнығ, чапсых кӧрінер. Чайаачы оңдайлығ олғаннар академиязында ідӧк сіліг теелбектенерге, сарнирға ӱгредерлер, театр искусствозынаң тирең таныстырарлар. Ідӧк хакас культуразынҷа паза хакас тілінҷе занятиелер иртер.